Lelinchung. Jan nilhah sagop kakoi jouse. Nang hin na neh chai a. Sagop kachoh chan sea nang hin. Phat sea hi na ne kheu, na ne kheu jing a. Me a hon di ti phat teng le na beihel jing. Ipi na bol na ham? Hepa. Tu jam kati a ka test ji he. Sagop chu. Atui hi kihe jeh na chu. Kichoh a. Kikoi chu la chu nang test kho ngai hi o. Atui la lha dinga. Thakhat na ne ding va ka kichoh ji ahi chu la. Val tet tu ji nang hi tu jing kha na kijep lou ahile. Na joh sa de ta chu. Kaimlen mol chu te. Iti dan a sagop chu tu jam ti an na test ji jo. Aban na hin bol kit na le. Chi ve ta mol hin ni edit ta chu. Sagop kikoi pou le nang na chai thu, na chai thu ni. Hepa khat vei ni vei ga jep mo. A sagop ne jin. Tu chunga kingaidam ta chu ipi kijep dong, aban an neh kit na le vang. Sagop kakoi a, kakoi kit ding. Aban an neh kit le vang. Chibong jeh na kajep. Hepa ama nang sagop test la. Nang jong mo le chun Lelinchung ga jep min lang ga test tang. Tulai hi. Chapang in thilse bol a, ani ni a hi kiphong jeng ahi chu. Adih na thilse kiti bol lou ding, thil phalou jong bol lou ding jeng. Tu jingkah tabang a hi thilse na bol a le, nilhah ama ama le, kiphong pai ji. Nahet nam Lelinchung, chapang in thilse bol lou ding chu. Kaimlen in asei chu nahet na ima. Thilse na un jong nahil chu, thilse khatcha na bol lou ding ta chu tu a pat na. Thilse nan bol kit na le, agu in bol jong le chun, kihe pai ding. Minute 1 kah a kihe ding chu. Ti chu hi chu Lelinchung nahet nam. Hepa sei chu nahet nam. Hepa toh khang lai a chu thilse bol a le athi teng le bou kihe ji a chu. Tulai eiho khang a thilse bol le kihe vah ji val. Ati jeh a thilse bol ji lou ding hitai. Ana khatvei thilse kibol a. Kei chunga nati ti tu ing a. Ipi hi a chu thilse hi na vel bol lou ding ta. Thilse bol a le tulai kihe bai ve behseh ta. Hepa tuni school kache ding hin 10 eiga pe te mo. Ipi le. Naopan bon school tuni gei a che chan a sum thum khalou a nang na che chan seh le. Tuni a bon cha lhom pen hin la 10 nan thum. Nidang teng le 100 200 na thum, na thum, na thum jeng. Ipi na bol nam? Ele thil khat kasei a nom to o. Ipi ong sei tang. Ele kisel te kichep va. Na kisel na hona kahung mu a le, 10 eipe to o. Kaimlen kei chu, kakisel a hile, nei mo mu hi ve chu. Kisel kathip ma kathip. Kisel na thip chu kahe na chu, mu vang mu hi ve tang. Ati le, kakisel a chu nei mu lou tho tho di kan lou chu le, na Lelinchung. Hepa kisel a le mo mu hi ve ta. Tu na naovin jong asei chu. Nei mo mu hi ve chu. Kei chu kakisel a hile, insung khat na jong hi. Koiman eimo mu ji talou. Min a sipai hon jong eiho la eimo hol doh lou chu. Chi in lang kakisel in la mu thei khat ne num le chun. Hing. Mu thei le ipi. Kisel kho nga hiong. Nang mu mu na ding a chu koi ka kimo sel sel di hiong. Ka mu thei na ding in almirah pang khat ne na kisel in lang. Ka mu mu teng le 10 eipe ing tang. Mi mu de ding nga koi kisel di ong Kaimlen. Legend so hi, ni mo nuisi ta. Hepa chu mu thei na ding khat na um le, 10 ka mu di ta chu la. Idea jong nei tang.